Guten Tag und willkommen, c'est l'heure de Zollfrei, libre de douane pour tout savoir sur l'actualité du bas de Württemberg. Ça flash sec en Allemagne. Toute une série de radars est installée sur la portion de route entre Ettlingen et Wolfertsweier. Les conducteurs au pied lourd sont tombés dans le piège. Résultat, retrait des points, voire de permis. Si les automobilistes, pour la plupart, se montrent de plus en plus conciliants, d'autres le sont de moins en moins. La police de Karlsruhe a cependant noté plus de prudence de la part des conducteurs. Un reportage signé Baden TV. Hier steht er, der Übeltäter, auf der Strecke zwischen Ettlingen und Wolfertsweier. Doch die eigentlichen Übeltäter, das sind eigentlich die, die auf dieser Strecke hier zu schnell fahren und das heißt mehr als 70 km/h. Der schnellste heute, Stand 14 Uhr, ist 34 km/h zu schnell gefahren. Aujourd'hui, cela a flashé dans près de 120 points de contrôle de la région de Karlsruhe. Près de 200 policiers ont été mobilisés pour comprendre le petit jeu de ces fous du volant. Michael Glasser est assis depuis 10 heures ce matin avec sa radio. Il signale les automobilistes en infraction à ses collègues policiers. Wie viele Autofahrer haben Sie schon ins Netz bekommen? Wir haben jetzt aktuell 46 erfasste Fahrzeuge. 853 fuhren durch die Messstelle. Und ist das viel Ihrer Meinung nach? Viel zu viel. Man geht normal aus mit 10 Fahrzeugen, wo gemessen werden. Aber 46 ist schon heftig. Wobei wir noch messen bis 17 Uhr. Les automobilistes flashés sont arrêtés 300 mètres plus loin par la police. Ce conducteur a dépassé de 17 km/h la vitesse autorisée. Pour lui, sa voiture est seule responsable. Wenn du ein bisschen aufs Gas kommst. Vorher habe ich 15 Jahre lang einen Diesel gefahren. Da hast du riskiert, wie schnell das bist und da hörst du gerade. Ja, du merkst nichts, sagen wir mal so. Dann sagen wir, Sie wollten eigentlich 70 fahren, aber das Auto war schuld. Normalerweise fahre ich 70. Ich habe jetzt bestimmt schon jahrelang, wenn ich einen Keuradafall mehr gefahren. Il n'est pas le seul à être tombé dans le piège. Cette dame aussi y a eu droit. Elle roulait 19 km/h trop vite. Sind Sie denn generell so ein Bleifuß-Typ? Auf übersichtliche Strecken, ja. Geben Sie also zu? Ja. Also wie gesagt, innerhalb vom Ort oder so nicht, nee. Aber so, ja, auf übersichtlichere Strecke vielleicht schon ein bisschen. Ce conducteur-là, lui, a moins de compréhension pour cette action éclair, surtout après être tombé dans le piège. Finde ich super. Es ist eine schöne Einnahme für die Gemeinde oder wer immer hier abkassiert. Das heißt, Sie stehen dem sehr kritisch entgegen? Ja, natürlich, weil das eine Strecke ist, wo es, ob jetzt 10 Kilometer weniger oder mehr, spielt gar keine Rolle. Wenn sie irgendwo an kritischen Stellen kontrollieren würden, wäre das okay. Aber so nicht. Das sind ja genau die Vorwürfe, die wir haben. Wir haben aber hier an dieser Strecke beispielsweise jedem Jahr mindestens 2 bis 3 schwere Verkehrsunfälle gehabt mit schwer verletzten Personen, was für uns schon Anlass genug ist, hier eine Kontrolle durchzuführen. Aber auch dem Vorwurf entgegenzubringen, wir haben natürlich sehr viele Blitzstellen auch heute, vor Kindergärten im Bereich von Schulen und so weiter, die natürlich in verkehrsberuhigten Bereichen liegen und so weiter und auch 30er-Zonen, wo wir natürlich auch darauf achten, dass nicht so schnell gefahren wird. Objectif de ce marathon, que les automobilistes respectent les limitations de vitesse, qu'ils prennent conscience des conséquences que cela peut avoir de rouler trop vite. Les premières années, les critiques étaient partagées en masse. Cette année, la police note plus de compréhension. Viele finden diese Aktion auch gut, was wir auch im Vorfeld schon festgestellt haben durch diese Meldung der Aufregerstellen, wo auch relativ viele Notizen dazu gemacht wurden, ganze Sätze dazu, die begründen, warum sie diese Aktion befürworten und warum an diesen Stellen geblitzt werden sollte. Im vergangenen Jahr war der Widerhall der Bevölkerung schon relativ gut. Das heißt, wir haben insgesamt 800 Aufregerstellen gemeldet bekommen aus der Bevölkerung, konnten auch einige in unser Konzept mit aufnehmen. Dieses Jahr waren es etwas weniger an Aufregerstellen, die uns gemeldet wurden, aber wir konnten trotzdem 29 dieser Stellen jetzt in unsere Kontrollkonzeption mit aufnehmen. L'an dernier, la cote de popularité a augmenté de 50%. Encore aujourd'hui, la tendance prend cette direction. Les derniers contrôles ont épinglé 8 à 10% des automobilistes seulement. Il semblerait que le message de ce marathon du radar soit passé. L'expérience démontre en effet que le message reste dans la tête de la plupart des automobilistes. Des patrons en manque de main-d'œuvre, des jeunes pas assez qualifiés, le marché de l'apprentissage est compliqué en Allemagne. Les postes sont ouverts mais restent vacants. État des lieux avec Baden TV.
L'odeur de café et de petits pains chauds flotte dans les airs, une ambiance qui ouvre l'appétit. Mais ce qui semble délicieux demande aussi beaucoup de travail. Ezra est en apprentissage en tant que vendeuse en boulangerie. Heute habe ich um 5 angefangen, dann habe ich Belegte gemacht, dann Laugenstangen mit Tomaten und die Butterbrezeln ganz normal und ich habe bedient und durfte mit den Kunden halt auch in Kontakt treten, ja. En septembre débuteront les nouveaux apprentissages. La phase de recrutement est en cours. C'est là que débutent les problèmes. Siegfried Hatz, le gérant, aimerait des apprentis. Pour que cela fonctionne, il doit beaucoup communiquer. Wir haben im Moment 6 Auszubildende auf alle 3 Lehrjahre verteilt und könnten aber pro Lehrjahr 5, 6 Auszubildende einstellen. Und die finden wir einfach nicht mehr. Le marché de l'apprentissage apporte pourtant beaucoup d'avantages. Qui travaille avec le cœur et application peut très vite monter les échelons. Durch den Mangel an Fachkräften sind auch die Aufstiegschancen im Beruf größer. Man hat leichter die Möglichkeit, irgendwie zum Betriebsleiter oder Produktionsleiter nach vorne zu kommen, weil nicht mehr so viele Bewerber dafür da sind für die Plätze. Le problème, on le connaît aussi à l'IHK de Karlsruhe, un problème lié au changement démographique et à la faiblesse du marché. Peter Minrath est formateur, il lance un signal d'alerte. Wir haben das große Glück hier, dass wir stabile Ausbildungszahlen haben, dass wir also noch nicht so sehr vom Rückgang der Ausbildungszahlen betroffen sind. Allerdings merken wir auch, dass es für die Betriebe zunehmend schwerer wird, die geeigneten Bewerber auch zu finden. Élèves et entrepreneurs sont encore plus interconnectés à l'occasion de la journée de coopération Wirtschaft Marktschule. Michael Lorenz vient tout spécialement de Gaggenau. Il vient parler des métiers techniques de Précitech. Depuis des années, cette entreprise tente de gagner les nouvelles générations. Interesse spielt, denke ich, schon mit einer Rolle. Dieser Beruf ist halt auch ziemlich basierend auf Mathematik, Physik und Technik, wo dann halt auch jetzt schon die Qualität der Abgänger, der Schulabgänger da schon relativ zu kämpfen mit hat. Des candidats moins qualifiés selon les entreprises, trop de qualifications selon les jeunes. Face à ce manque de personnel qualifié, il n'est pas audacieux de présager de nombreuses places vides pour l'année à venir. Rastatt l'attend depuis un bon moment déjà. Son nom, la Schlossgalerie. Elle ouvrira ses portes le 30 avril prochain. L'espoir de voir le centre-ville trouver un second souffle. À quelques jours de l'ouverture, cependant, les travaux sont toujours en cours. Les gérants de la galerie se montrent confiants quant à l'ouverture en grande pompe de ce lieu. On vous emmène y faire un tour. 13 jours, c'est le temps qu'il reste avant le jour J, celui de l'inauguration. Mais à quelques jours des festivités, la Schlossgalerie est encore en travaux. Au sous-sol, le supermarché est la partie la plus avancée. Joran Fitterer et son équipe gèrent le timing. Tout est sur papier. Des tensions, il y en a pourtant quelques-unes. Selbstverständlich, von morgens bis abends bin ich auf der Baustelle, muss mich auch um die Koordination der einzelnen Handwerker kümmern. Manchmal ist etwas impulsiv, dann gehen sie aufeinander los, da muss man zwischenrein wieder bremsen. Hey, komm, schieb du deine Sache ein bisschen nach links, der andere nach rechts. Das ist aber ganz normal. Also ich kenne das von anderen Baustellen, die ich schon gemacht habe. L'artisan à la salopette travaille toujours, il lui reste 12 000 mètres carrés. Beaucoup de choses restent à faire. Simone Bischoff, manager du centre, se montre cependant confiante. La Schlossgalerie ouvrira dans les temps. Heute Morgen hingen da hinten diverse Mieterlogos noch nicht, die jetzt alle schon hängen. Und gestern war beim Friseur noch kein Waschtisch. Und heute hat man das Gefühl, ich könnte mich da hinsetzen und es könnte losgehen. Also es sind jetzt ganz, ganz viele Veränderungen, die ganz, ganz schnell gehen. Und somit sehe ich dem Ganzen sehr, sehr positiv entgegen und weiß ganz gewiss, dass wir am 30. hier eine tolle Veranstaltung haben werden und eine tolle Eröffnung. Un centre commercial qui permettra au centre de Rastatt de trouver un second souffle à partir du 30 avril. Les locataires en sont certains, cela va fonctionner. Die Region wartet auf diesen Standort. Das ist ganz klar, das hört man immer wieder, auch bei uns im Freundeskreis. Wenn ich mit Freunden gesprochen habe, die ich natürlich zur VIP-Eröffnung eingeladen habe, habe ich gesagt, hey, klasse, toll, freuen wir uns und das wird ein voller Erfolg. Dans presque 2 semaines, le premier visiteur passera l'entrée en quête de bonnes affaires. Pour l'heure, le seul sac qui court de boutique en boutique, c'est le sac de ciment. C'est la fin de Zollfrei. Merci de nous avoir suivis. Pour plus d'informations, ça se passe sur alsace20.tv et baden-tv.com. Tchuss!